Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno gyda ni heddiw. Dyn ni'n mynd I siarad yn gyflym iawn am beth yw cywain gwybodaeth a sut mae'n effeithio a sut ydych chi'n gallu defnyddio fe ar gyfer eich arholiad TGAU Cymraeg. Felly, cywain gwybodaeth. Beth yn union yw cywain gwybodaeth? Fel rhan o'ch arholiad ysgrifenedig, mae disgwyl I chi fedru cywain gwybodaeth o 3 neu fwy o ddarnau ysgrifenedig a'i defnyddio nhw wedyn mwyn llunio amrywiaeth o ddeunyddiau megis taflenni, sonau neu flogiau, dyddiaduron ac yn y blaen. Felly, defnyddio gwybodaeth sydd yn ffeithiol mwyn creu darn creadigol yn seiliedig ar hynny wedyn. Felly, dewch I ni gael edrych yn gyflym iawn, mae'r gair cywain na, mae'r gair cywain, dyw e ddim yn air, dyn ni'n defnyddio yn aml iawn. Felly, beth yw ystyr cywain? Fel bod ni'n glir cyn dechrau, beth dyn ni'n feddwl wrth gywain rhywbeth. Yn ôl gweadur.com ac mae yna eiriaduron ar-lein arall ar gael, ond dwi'n defnyddio gweadur.com. Ystyr cywain yw casglu rhywbeth at ei gilydd, neu dwyn rhywbeth mewn yn enwedig cnwd yn y cyneuad bydde ffermwyr, enghraifft, yn cywain gwair. Casglu rhywbeth yn ddiddos, yn destlys iawn, neu'n cludo mewn I stor, cynaeafu, cyrchu rhywbeth. Felly dod â rhywbeth, dod â gwybodaeth o wahanol lefydd. Meddyliwch am y ffarmwr yn casglu'r holl wair yna mewn cae ac yn cadw fe mewn un lle penodol. Mae e wedi cywain y gwair. A dyna beth ydych chi'n neud wrth gywain gwybodaeth. Dyw e ddim yn air ni'n defnyddio yn aml iawn, ond yn sicr dyna'i ystyr e. Dych chi'n dod â rhywbeth o wahanol lefydd, gwybodaeth o wahanol lefydd, ac yn ei roi e mewn un lle. Ac yn ei ddefnyddio fe, wrth gwrs, ar gyfer ei ddefnyddio fe at ddibenion eraill, yn achos y ffermwyr I fwydo anifeiliaid, wrth gwrs. Felly, chi'n casglu gwybodaeth ac yn ei ddefnyddio fe at ddibenion eraill. A dyna yw ystyr cywain gwybodaeth. A dyna ni. Dyn ni'n barod I roi start â ni, I ddechrau ar y broses o edrych ar enghraifft o gywain gwybodaeth. Felly beth byddwn ni'n gwneud yw edrych ar esiampl o'r math o wybodaeth sydd ar gael I ni, ac yna yn gofyn y cwestiwn, reit, rhoi tasg i'n hunain wedyn I weld sut mae defnyddio'r wybodaeth yna mwyn creu darn arall, darn mwy creadigol. Felly, edrychwn ni yn gyflym iawn ar y darn hwn. Mae'n sôn am ganolfan hamdden yn Glaslyn, ym Morthmadog Gwynedd. Mae'n darn allan a ddefnyddiwyd gan Cybac mewn arholiad yn 2015. A na I ddarllen yn gyflym iawn. Na I ddarllen yn gyflym I chi gael gweld. Felly, croeso I ganolfan hamdden Glaslyn. Yma yng nghanolfan hamdden Glaslyn, ei nod yw darparu adnoddau o safon uchel mewn awyrgylch groesawgar a chyfeillgar. Rydyn ni'n gobeithio gwneud hyn trwy gefnogi pobl Gwynedd I fyw bywydau iachach. Nid oes rhaid I chi fod yn aelod I ddefnyddio'r ganolfan, fodd bynnag drwy ymwybyddiaeth byddwch yn derbyn gostyngiad ar yr holl weithgareddau. Bydd aelodaeth yn eich galluogi I ddefnyddio holl ganolfannau Gwynedd gyda'r un cerdyn, sydd yn golygu y cewch fanteisio ar wahanol adnoddau ym mhob canolfan. Dewch a mwynhewch. Ac o dan o fe, mae yna brisiau aelodaeth. O dan hwnna wedyn, mae yna adnoddau, beth sydd ar gael yn y ganolfan, pwll nofio, enghraifft, ystafell ffitrwydd, dau gwrt sbonken,
lle bydd stafellau pwysau ac yn y blaen, lle ydych chi yn gallu ymarfer ac yn gallu datblygu sgiliau, diddordebau ac yn y blaen mewn y maes chwaraeon. Wedyn, yn y blwch llwyd ar yr ochr dde, mae gyda chi amseroedd agor, llun, hyd ddydd Sul. Felly amrywiaeth eang o hanner 7 yn y bore ar ddydd Llun tan 9 y gloch yn y nos, felly amser ar gyfer pawb i bob pwrpas. A wedyn, reit ar y gwaelod, yn y blwch piws golau, mae yna bolisïau wedyn yn enwedig wrth ddefnyddio pyllau nofio yng Ngwynedd. Felly, taflen sydd yn esbonio mwy neu lai beth fedrwch chi wneud yng Nghanolfan Hamdden, Glaslyn, Porthmadog. Mae yna digon o wybodaeth yna. Mae'n elfennol iawn. Chydig bach o wybodaeth sy'n nawr. Mae'r wybodaeth angenrheidiol yno. Falle bod e'n codi awydd yno chi fynd, wi ddim yn siŵr. Falle bod e. Okay. Beth am symud i'r un nesaf? Felly darn allan o bapur newydd anhysbys yw hwn. Darllenau drwyddo fe, a wedyn, fyddai ddim yn dweud dim byd am y darn jyst yn ei ddarllen yn gyflym iawn gyda chi. Felly, yr ystadegau diweddara o Lywodraeth Cymru, amcangyfrifir bod bron i 100% o boblogaeth Cymru ddim yn gwneud unrhyw fath o ymarfer corff, a bod canran helaeth o'r rheini yn trwyddo dros 75% o'i hamser yn gwylio teledu, chwarae gemau cyfrifiadurol mewn flin fi, neu'n hamddenna yn y tŷ. Dyw'r pandemig ddim wedi bod o gymorth i newid arferion pobl yn hytrach wedi golygu bod pobl yn ymwneud llai a'u canolfannau hamdden. Mae Llywodraeth Cymru yn poeni gallai hyn arwain y dwf yn nifer o bobl sydd yn achwyn am broblemau iechyd o ganlyniad i ddiffyg symud. Mewn datganiad i'r wasg, soniodd gweinidog ar ran Llywodraeth Cymru, mae Llywodraeth am gyflwyno cynllun o'r enw Cwyd mwyn annog pobl ledled Cymru i ymuno eu canolfannau hamdden lleol, neu i ymgymryd â gweithgaredd megis beicio, rhedeg neu fynydda, ac rydym yn neilltuo cyfanswm o 2 filiwn o bunnoedd mwyn gwireddu hyn. Felly datganiad i'r wasg i bob pwrpas yn sôn am yr angen neu beth mae Llywodraeth Cymru yn ei wneud mwyn sicrhau bod pobl yn gwneud rhywbeth corfforol yn rhedeg neu'n nofio, neu'n feicio, neu'n codi pwysau, neu beth bynnag. Felly darn allan o bapur newydd. Ga i ddweud fan hyn mai darn dychmygol yw hwnnw. Rhag ofn bod pobl yn meddwl bod yna gynllun gan y Llywodraeth o'r enw Cwyd. Yn ola, llythyr yw hwn gan drigolyn. Unwaith eto i bapur anhysbys sy'n mynegu siom, rhwystredigaeth, nad oes digon o gyfleusterau i bobl wneud gweithgareddau hamdden ynddyn nhw yn y sir. Bosib felly chi ddweud hwn am lot o siroedd gwledig hefyd. Felly, mae'r llythyr yn esbonio, neu mae'n sôn, mae'n siarad ar golygydd, mae'n gofyn am fwy o gyfleusterau yng Ngheredigion. Anwyl-olygydd ysgrifennaf atoch fel papur newydd i dynnu sylw pobl Ceredigion at y diffyg cyfleusterau sydd i bobl ifanc ymgymryd â gweithgareddau cadw'n heini o fewn y sir. Yng nghefn gwlad, mae'n bir amhosib dod o hyd i unrhyw fath o gyfleuster lle medrwch chi wneud gweithgaredd megis codi pwysau, nofio neu chwarae gemau tîm. Os hoffech chi fynd i wneud unrhyw beth o'r fath, rhaid teithio safswm o 20 milltir i'r ganolfan hamdden agosa, neu ddechrau tîm seiclo eich hunan yn yr ardal. Hoffwn petai'r awdurdodau yn gwrando ar leisiau'r cymunedau lleol ac yn darparu cyfleusterau i bawb sydd o fewn cyrraedd i bawb. Wedi'r cyfan, mae cyfleusterau i fod yn gyfleus. Yr eiddoch yn gywir, Siân Jones. Felly dyna i chi 3 darn ysgrifenedig sydd yn sôn am
yr un agwedd, sef canolfannau hamdden, y gallu na, y posibiliadau o wneud rhywbeth corfforol, boed yn godi pwysau, nofio, rhedeg, y chwarae sboncen ac yn y blaen. A hefyd agwedd pobl leol y bosib yn sôn am y diffyg cyfleusterau, y diffyg cyfleoedd sydd iddyn nhw mewn ardal benodol. Reit, dewch chi'n cael edrych ar y dasg. Dyn ni wedi gweld y 3 darn. Dyn ni wedi gweld 3 darn ysgrifenedig. Symud ymlaen. Felly, fel dwi wedi newydd ddweud, mae gennych chi daflen wybodaeth am ganolfan hamdden yn y darn cyntaf, erthygl mewn papur newyddion yn yr ail, a llythyr i'r wasg yn y trydydd. Felly, y dasg sydd gyda ni yw ysgrifennu taflen wybodaeth sydd yn annog yn cyd-ddisgyblion, annog pobl sydd yr un oedran â ni i fynychu canolfannau hamdden, i ymgymryd ar her o wneud rhywbeth corfforol, codi lan be bynnag ydych chi eisiau, cymryd rhan mewn gweithgaredd, tîm, mynd i'r gym, mynd i nofio, gwneud pethau corfforol. Felly, be sydd angen arno ni mwyn creu taflen wybodaeth? Fel y gwelwch chi ar y sleid, mae angen ni gael ein ffeithiau ni yn gywir. Mae cynnig ffeithiau sydd yn anghywir, dyn nhw ddim yn mynd i helpu yn dadl ni. Mae eisiau chi ddefnyddio iaith berswadio. Iaith sydd yn perswadio pobl. Come on, beth am wneud e? Come on, mae'n rhaid i ni wneud hwn. Mae rhaid i chi iaith chi fod yn gywir. Mi allwch chi ysgrifennu taflen wych, ond os ydy'r iaith yn anghywir neu'n fratiog, yna dwi ddim yn edrych cystal. Ac wedyn mae rhaid bod gyda ni reswm. Wel, y reswm wrth gwrs yw cael pobl i symud, cael pobl i ymwneud â'i hardal nhw ac i ymwneud â'i canolfannau nhw mwyn gwella iechyd, mwyn gwella ffitrwydd. Felly, dewch yn gael edrych ar y darn cyntaf. Dyn ni'n mynd i edrych ar y ffeithiau. Pa fath o ffeithiau sydd gyda ni, dyn ni'n gallu defnyddio. Ffaith gyntaf, prisiau aelodaeth. Okay. Dyn ni'n gallu ffeindio mas, reit, mae'n mynd i gosti hyn a hyn bob mis i ni. Boed os ych chi'n oedolyn, neu mae yna brisiau arbennig am oedrannau gwahanol. Os ych chi wedi ymddeol hefyd, mae yna brisiau arall ar gyfer pobl sydd wedi ymddeol. Mae yna ffaith arall, sef a ddi llun mae'r agor os 107 tan 9 o gloch y nos ac yn y blaen, ar hyd yr wythnos. Felly mae'r agor drwy'r wythnos i ni. Mae yna hefyd adnoddau penodol. Mae yna bwll nofio 25 metr ar gael sydd yn wych, stafelloedd ffitrwydd, stafelloedd chwaraeon, dau gwrt sboncen. Mae'n le mawr. Mae canolfan hamdden Glaslyn Porthmadog yn le anferth. Defnyddiwch e. Dych chi'n gweud, mae gyda ni ffeithiau. Okay? Mae yna ffeithiau. Dyn ni hefyd wrth gwrs yn gwybod y ffaith mwyaf yw bod yna ganolfan hamdden ym Mhorthmadog. Mae yna ganolfan hamdden yma. Dyna'r ffeithiau sydd wedi cyflwyno ni. Mae'n rhaid i ni ddefnyddio nhw. Mewn ffordd, sy'n rhaid ni ailadrodd nhw, ond mae modd ni ddefnyddio nhw fel prawf o'r hyn dyn ni eisiau ysgrifennu amdano. Beth am y ffeithiau fan hyn? Pa fath o ffeithiau sydd gyda ni yn y darn yn y papur newydd? Dewch ni gael gweld. Dwi wedi nodi ffaith. Am cyngyfrifir. Ond, allan ni ddadle mae ffaith yw hwnna. 50% o boblogaeth. Mae yna ddarlun yma, yn does? 50% o boblogaeth Cymru ddim yn gwneud unrhyw fath o ymarfer corff. Felly mae gyda ni rhyw fath, mae'n dweud amcan gyfrifir, ond mae'n weddol o agos. Felly mae'n rhoi darlun penodol i ni o 100% o boblogaeth Cymru ddim yn gwneud unrhyw fath o ymarfer corff. Okay. A bod canran helaeth. Unwaith eto, dyw'r ffaith ddim yn hollol blwmp ac yn blaen, ond maen nhw'n amcan gyfrif bod 75% o'r bobl yn ni
o'r 50% yna yn gwario amser yn gwylio teledu, neu'n chwarae gemau cyfrifiadol, neu'n hamddenna yn y tîm, yn y tŷ. Okay? Felly mae gyda ni rhyw fath o ffaith, rhyw fath o ddarlun o'r sefyllfa. Mae hwn yn ffaith, sef mae yna gynllun o'r enw cwyd mwyn annog pobl i ddefnyddio eu canolfannau hamdden neu yn gymryd â gweithgareddau megis beicio rhedeg neu fynydda. Ac mae yna gyfanswm o 2 filiwn o bunnoedd mwyn gwireddu hyn. Felly mae yna arian, mae yna ffaith yma y medrwn ni ddefnyddio. Okay? Wrth ni ysgrifennu'n taflen ni ar gyfer ein cyfoedion. Felly, ychydig bach o wybodaeth y medrwn ni ddefnyddio wrth i ni greu rhywbeth taflen ffeithiol, taflen wybodaeth i'n cyd-ddisgyblion. Ac yn ola, wel, cwestiwn fan hyn, barn person sydd fan hyn, barn person sydd yn y darn hwn, sef barn Sian Jones ynglŷn â diffyg cyfleusterau. Felly, os ydyn ni'n teimlo'n gryf am rhywbeth, weithiau, dyn ni'n gallu ysgrifennu pethau ac ysgrifennu yn ein cyfer, fel sy'n ni'n gweud yma yn ardal Llangeitho. Ysgrifennu rhywbeth yn gyflym iawn yn ein natur ni, ac o bosib osgoi defnyddio ffeithiau wrth ysgrifennu. Ond oes na ffeithiau ynddo fe? Wel, baswn ni'n dadle bod hwn yn ffaith. Tynnu sylw pobl Ceredigion at y diffyg cyfleusterau sydd i bobl ifanc gymryd y gweithgareddau cadw'n heini o fewn y sir. Felly mae'n ddarlun, mae'n rhyw fath o wybodaeth, mae'n diffyg cyfleusterau, barn pobl, ac chi'n bod, os ych chi'n teimlo bod rhyw 20 milltir gyda chi i deithio o un lle i'r llall i ganolfan hamdden, yna mae hwnna'n, baswn ni'n dadle, yn eitha ffeithiol gywir. Felly mae yna rhywbeth bach y gallwch chi ddefnyddio fyna fel ffaith. A dwi wedi sgwennu fyna. Ffaith neu farn yw hwnna. Felly peth cyntaf ydych chi eisiau yw sicrhau bod eich ffeithiau chi yn gywir. Felly beth i ni wedi wneud wrth grynhoi y ffeithiau? Wel, wrth greu y daflen yma, ceisiwch ddefnyddio gwybodaeth a ffeithiau am lefelau diffyg ymwneud â chanolfannau hamdden, gweithgareddau awyr agored. Dyna beth mae'r Llywodraeth wedi dweud. Soniwch am gynllun newydd y Llywodraeth o bosib. Pa fath o weithgareddau y medrwch chi wneud mewn canolfannau hamdden. Mae'r daflen gychwynnol yna am ganolfan hamdden Glaslyn yn dangos y math o bethau y medrwch chi wneud mewn canolfannau hamdden. Siwt mae melodi mewn canolfan hamdden, a siwt mae hwn yn gyfle hefyd i chi gymdeithasu. Felly mae yna nifer o bethau medrwch chi ddefnyddio, nifer o ffeithiau neu grynhoad o ffeithiau medrwch chi ddefnyddio mwyn creu y daflen yma. Yr ail beth, defnyddiwch ffeithiau, ond hefyd defnyddiwch eich gallu chi i ysgrifennu mewn ffordd berswadio. I chi yn perswadio pobl wrth greu taflen, i chi'n perswadio bobl i ymgymryd â rhywbeth, i wneud rhywbeth. Felly, siaradwch ar gynulleidfa. Mae'n swn yn od yn dweud, ond siaradwch ar gynulleidfa drwy'r daflen. Newch yn siŵr yn yr ail bwynt eich bod chi'n siarad yr un iaith â nhw. Tynnwch yn mewn. Okay? Defnyddiwch eich ffeithiau i godi awydd y gynulleidfa. Chydig bach o ffeithiau, rhywbeth sydd yn hela nhw feddwl, o reit, os ydy hwnna'n wir, yna mae rhaid i fi wneud rhywbeth. Ac yna, gofynnwch gwestiynau iddyn nhw. Does dim byd yn well ar godi rhyw drafodaeth fewnol, hela chi feddwl, wel, falle bod hwnna'n wir, na gofyn cwestiynau.
hela'r gynulleidfa. Dwi'n defnyddio gair gynulleidfa, sef y bobl sydd yn darllen eich taflen chi. Gofynnwch gwestiynau iddyn nhw. Ystyr cwestiwn rhethregol, wrth gwrs, yw cwestiwn sydd ddim disgwyl i chi ateb y cwestiwn. Ond mae'n gwestiwn sy'n cael ei osod i bobl sydd falle ddim yn ymateb yn ôl. Beth ni'n golygu wrth yr iaith. Felly, yn gyntaf, fel dwi wedi gweud, pwy yw eich cynulleidfa? Pwy yw'r bobl sy'n mynd i ddarllen eich taflen? At bwy i chi'n anelu eich taflen chi? A pha fath o iaith i chi'n defnyddio wrth siarad yn nhw? Okay. Mae'n siŵr yn bod ni, fel dwi'n nodi ar y gwedd, defnyddio ti yn hytrach na chi wrth siarad ar gynulleidfa. Dyn ni'n siarad mewn ffyrdd gwahanol wrth siarad â gwahanol bobl, yndyn ni. Mae'n siŵr y baswn ni'n defnyddio ti wrth siarad gyda mhlant i. Dwi yn defnyddio ti wrth siarad gyda mhlant i, ond pan fyddai'n siarad a phobl hŷn yn yng nghymdeithas i, dwi'n siarad weithiau gyda chi. Mae'n dibynnu pa mor dda dwi'n ei nabod nhw. Ond dwi'n dangos ychydig bach o barch, dwi'n defnyddio'r chi, dwi'n siarad yn fwy parchus mewn crofachau gyda phobl sydd yn hŷn neu phobl sydd yn uwch na fi yn yng ngwaith i ac yn y blaen. Felly, meddyliwch pwy i chi'n siarad nhw. Ydych chi am ddefnyddio iaith sydd ychydig bach yn fwy carlamus o bosib os ydych chi'n siarad â pobl yr un oedran â chi, eich cyfoedion chi. Felly beth am y cwestiwn yma? Hoffe ti wneud mwy i gadw'n heini? Mi allai ni ddefnyddio hoffe chi wneud mwy i gadw'n heini, ond dwi'n siarad o bosib wrth ddefnyddio ti, mae rhywun yn mynd i godi'r daflen yma a meddwl, maen nhw'n siarad â fi. Maen nhw'n siarad â fi, maen nhw'n siarad â fi'n unigol, dim y person sy'n edrych dros yn ysgwydd i fi. Okay. Ydych chi'n cyfarch eich gynulleidfa mewn ffordd sy'n apelio at nhw, ac fel nes i nodi nawr, defnyddiwch ti, yn wedi os chi'n siarad gyda'ch cyfoedion chi. Yn ffordd o agor drws, cael pobl i drafod. Defnyddiwch gwestiynau rhethregol. Okay. Chi'n hoddi cwestiwn heb ddisgwyl ateb, ac mae'n dechneg sydd yn dechneg syml iawn, ond hefyd yn hynod o effeithiol. Hoffe ti fod yn fwy heini? Hoffe ti fod yn fwyach? Hoffe ti ddatblygu sgil neu ddiddordebau newydd? Hoffe ti gwrdd â phobl sydd ar un diddordebau â ti? Felly, dyn ni'n gofyn y cwestiwn. Ni ddim yn disgwyl y person i ateb, ond ni'n disgwyl y person i edrych ar y daflen a meddwl, hoffen ni wneud rhywbeth sydd yn cadw'n fwy heini, neu hoffen ni ddatblygu rhyw sgil fel saethyddiaeth neu rhedeg trawsgwlad. Dwi'n gwybod fel mewn ysgolion falle dyw rhedeg trawsgwlad ddim y diddordeb gorau i lot o'n ni. Ond dyn ni'n codi awydd mewn pobl. Dyn ni'n trio codi awydd yn nhw i wneud rhywbeth ynglyn â ffitrwydd i fyny chi canolfannau hamdden. Felly, meddylwch am yr iaith i chi'n defnyddio. Byddwch yn drefnus hefyd. A dwi'n gwybod, dyn ni'n dweud hwn drwy'r adeg. Trefnwch eich paragraffau fel bod y darn yn llifo. Okay? Casglwch y wybodaeth. Ar ddiwedd pob paragraff wedyn, sicrhewch bod chi'n darllen dros y cynnwys. Edrychwch dros fe. Ydy e'n gwneud sens? Odi e'n rhedeg o un paragraff i'r llall? Okay? Oes na gyswllt rhwng y paragraffau yma? Dres i ysgrifennu pwt bach o daflen yma ar y darn hwn. Felly, mae yna lot o gwestiynau yma. Wyt ti wedi blino eistedd yno yn chwarae gemau cyfrifiadur o fore gwyn tan nos? Wyt ti wedi ystyried y gallet ti dreulio dy amser yn datblygu sgiliau? Neu'n datblygu diddordeb newydd? Am ddim?
Mae hanner cant y cant o bobl Cymru yn treulio gormod o amser yn sicr ac yn gwastraffu amser o flaen y cyfrifiadur. Beth am godi o'r gader yna a gwneud rhywbeth? Mae yna ganolfan hamdden just rownd y gornel. A dyma dy gyfle di i gymryd mantes o'r ganolfan. A dechrau nofio, neu godi pwysau, neu ymuno â'r clwb saethyddiaeth. Mae cynllun Cwyd yn cynnig y profiadau yma am ddim i ti. Felly beth amdani? Cwyd! Sylwch ar y dechrau. Dwi'n nodi a dwi'n rhoi chydig bach o wybodaeth. A dwi'n rhoi cwestiynau. Dwi'n cynnig cwestiynau i'r gynulleidfa. 1, 2, 3 cwestiwn. Edrychwch hefyd ar y cwestiwn ola, neu'n datblygu diddordeb newydd. Mae'n parhau gyda'r frawddeg, ond dwi wedi torri'r frawddeg flaenorol lan. Felly datblygu sgiliau gofynod, neu'n datblygu diddordeb newydd gofynod arall. A wedyn cwestiwn yn sefyll ar ei ben hun. A mae lle i chi wneud hynny mwyn creu effaith am ddim. A wedyn dwi'n defnyddio'r ffeithiau mae Llywodraeth Cymru wedi cynnig i ni. 50% o bobl Cymru yn treulio gormod amser yn sicr ac yn y blaen. Cwestiwn arall. Byddai'n ddiddorol nodi sawl cwestiwn sydd yn y darn. A wedyn, canolfan hamdden, drychwch ar yr iaith, just rownd y gornel. Okay? Dyn ni'n defnyddio gair just rownd y gornel. I fi, mae hwnna'n iawn. Okay? Achos mae'n cyfleu ychydig bach agwedd, ychydig bach mwy ffwrdd â hi ynglyn â'r darn. Okay? Just rownd y gornel. Dyw e ddim yn rhy ffurfiol. A dyma, sylwch, mae yna dy gyfle di. Okay? Dyn ni'n defnyddio y ti drwy'r adeg, dim chi. A wedyn, a dechrau nofio, ac mwyn effaith, dwi'n gadael chydig bach o gyfle i feddwl neu godi pwysau. Chydig bach o feddwl neu'n ymuno â'r clwb saethyddiaeth. Felly, mae yna jyst rhyw dechnegau bach iawn mwyn annog y darllenydd i gymryd rhan. Ac wedyn, dwi'n taflu ychydig bach o wybodaeth am y cynllun reit ar y diwedd. Mae cynllun Cwyd yn cynnig y profiadau mewn ddim i ti. Felly, beth amdani? Jyst cwestiwn bach arall. A wedyn ceisio chwarae chydig ar eiriau, mae'r gair Cwyd yn cael ei defnyddio. Felly, mae hwn ychydig bach yn fyrrach na beth byddai disgwyl i chi wneud. Dwi'n meddwl mae rhyw 250 i 300 o eiriau byddai disgwyl i chi ysgrifennu. Ond mae'n rhoi blas i chi o'r math o ysgrifennu byddai disgwyl, neu y math o ysgrifennu byddai'n disgwyliedig mewn taflen. Wrth gwrs, mae ysgrifennu mewn ffordd berswadiol ac ysgrifennu mewn ffordd sy'n annog pobl i wneud rhywbeth. Ddim yn golygu chwaith bod modd i chi just ysgrifennu'n ffwrdd â hi ac ysgrifennu'n anghywir. Ceisiwch gywiro eich gwaith os yw bwynt eich sillafu chi a'ch treiglo hefyd. Okay? Felly, os yna unrhyw eiriau i chi'n camsillafu'n aml, neu unrhyw wallau treiglo sy'n digwydd yn aml yn eich gwaith chi, cofiwch, drychwch arnyn nhw, adlygwch nhw, cywirwch nhw, copiwch nhw'n gywir, defnyddiwch nhw. Yr pethau yna dyn ni'n cael trafferth ysgrifennu, gnewch bwynt o gywiro a gwella yr hyn dyn ni'n cael trafferth gyda. Felly, wrth baratoi, newch yn siŵr eich bod chi yn just yn edrych arnyn nhw ac yn adolygu'r geiriau hynny. Dych chi'n meddwl, reit, dwi'n cael trafferth a sillafu hwnna, neu'r treiglad hwnnw ac yn y blaen. Newch yn siŵr bod chi just yn cywiro eich hunan yn y modd yna. Enghraifft, beth am hwn? Dwi'n gwybod mae'n ychydig bach yn eithafol hwn, okay? Ond dwi wedi defnyddio y paragraffau cyntaf o'r darn. Wyt ti wedi plino, felly da ni'n gallu gweld yn syth, dim plino yw'r gair, ond blino wrth gwrs. Istedd, a falle, os chi'n byw, ble dwi'n byw, reit yng nghanolbarth Cymru, un i yn dweud istedd, okay? Istedd awr nawr, ond eistedd wrth gwrs, mae eisiau bod yn gywir wrth ysgrifennu. Typo bach fan hyn, dyn ni wedi anghofio rhoi mewn chwarae, felly na i nodio fan hyn. Okay. Gemau cyfrifiadur o fore gwyn tan nos.
Ma' na un camgymeriad yn wrth gwrs. Does dim to ar ben nos. Ein bod ni'n dweud mae'r o yn hir, ond does dim to ar ben nos. Ydych chi wedi ystyried y gallau ti dreuddwyd amser yn datblygu sgiliau? Da iawn! Ydy e? Oes na gamgymeriad yma? Wel, oes. Rhywbeth dyn ni yn gwneud yn aml, sef siarad â chi ar y dechrau. Ond yn nes mlaen yn y frawddeg, dyn ni'n galw person yn ti. Ydych chi wedi ystyried y gallau ti dreulio dy amser? Felly, newch yn siŵr gan bod yn naws, dyn ni'n siarad am ti fan hyn, newch yn siŵr bod chi'n defnyddio ti drwyddo fe. Ac mae yna gam sillafu fyna, newydd yn lle newid. A gormod o dreiglo fyna hefyd, datblygu diddordeb newydd. Felly mae eisiau ni fod yn, pam dyn ni yn ysgrifennu, ewch nôl drosto fe unwaith, dwywaith, jyst er mwyn sicrhau bod yr iaith mor dda ac y gallech chi wneud am dim neu am ddim. Okay. Mae'n y gwbl ar ôl fan hyn. Mae 50% o bobl Cymru yn treulio. Gormod o amser yn sicr ac yn gwastraffu. Felly mae eisiau chi fod yn ofalus. Amser o flaen cyfrifiadur. Felly gormod o dreiglo yma. Okay? Beth am godi, a dim treiglo, o'r gader yna a gwneud rhywbeth. Felly byddwch, ewch nôl, darllenwch dros eich paragraffau. Just yn mwyn sicrhau, wrth gyflwyno bod eich iaith chi yn gywir. Reit, eich tro chi. I chi'n cofio y llythyr gafwyd, sef y trydydd darn, welon ni, sef y llythyr i'r papur newydd. Gan gofio yr hyn a ysgrifennwyd yn y llythyr, yn cwyno am nifer y canolfannau hamdden yng Ngheredigion, cyflwynwch daflen yn ymgyrchu am fwy o ganolfannau hamdden a chyfleusterau hamdden y sir, neu unrhyw sir wledig. Cofiwch hefyd ddefnyddio'r wybodaeth a gyflwynwyd yn y darn am ganolfan hamdden ac am yr eitem papur newydd. Felly, dych chi'n mynd i gyflwyno taflen yn ymgyrchu ar gyfer cael mwy o ganolfannau hamdden, mwy o gyfleoedd yn eich ardal chi i wneud pethau. Nawr mae hwn yn wahanol wrth gwrs. Dych chi yn codi ymwybyddiaeth pobl. Falle pobl sy'n gweithio o fewn cynghorau sir i gael mwy o weithgareddau, mwy o gyfleoedd i bobl ifanc i ymgymryd â chanolfannau hamdden. Gwneud cyfleusterau fel canolfannau hamdden yn fwy cyreiddadwy, yn fwy hygyrch i gyrraedd. Felly, mae rhaid i chi newid eich iaith. Mae hwn yn daflen sydd yn hawlio rhywbeth. Cofiwch at bwy i chi'n ysgrifennu'r daflen yma. Okay. Chi'n mynd i ysgrifennu falle a defnyddio'r gair chi yn y daflen yma. Okay. Felly, mae eisiau newid naws a mae eisiau newid pwy ydych chi'n ysgrifennu ati. Diolch yn fawr iawn i chi am edrych ar y pwt yma o wybodaeth. Pob hwyl i chi a diolch unwaith eto am wrando ac am ymgymryd â gwaith ac am edrych ar ein gwaith ni hefyd. Felly diolch yn fawr.